Ndinali nalo lina limene libwerenso ngati chenjezo, koma limene likuchokera kwa mmodzi mwa atsogoleri amene timayenda nawo m'magulu kuchoka ku South Africa, dziko ilo lakumadzi kumene kukuzizira kwambiri pakadali panopa, komanso mvula ikubwera. M'bale anafunsa zokhuzana ndi ndalama zimene timalandira kuchoka ku makampani, popeza kuli makampani ena amene akuchokera kwa anthu osakhulupirira Mulungu. Kodi nkhani imeneyi imayenda bwanji? Abale ndi alongo, ine ndimafuna kuti ndiyambe kufotokozera pang'ono mwakukuyankha, m'bale wanga. Monga ndakhala ndikunena kuti tikuyenda mdziko la tsoka, mdziko la mdima, dziko limene anthu tikugwira ntchito koma osalandira, dziko limene anthu tikuyesesa koma osapindula. Mwina takhala tikuona, abale ndi alongo, kunena kuti kuyamba pa kampani ndi kugwira ntchito zaka zambiri mpaka kudzafika poweruka pa kampanipo, koma kuchokapo chabe. Makampani wena amatsogoleredwa ndi ziwanda zimene zimatchedwa kuti yalamulamu. Kodi yalamulamu ndi chani? Yalamulamu ndi chinenero cha satana chimene mu Chingerezi chimatanthauza kuti empty walking. Yalamulamu, kuyenda wopanda kanthu. Tikati empty walking, kuti mveke bwino, inu anzanga amakono alero amene mumagwiritsa ntchito ndalama m'makadi, ndiye mukupita ku banki, mufuna kukatengera ndalama panja la Mulungu, banki ndiyotseka, ndiye mukatengera ndalama zanu panja, nga mungatenge popanda khadi? Ndiye kadi ija mwayiwala ku nyumba, mwayenda ulendo wonse mpaka kukafika pa machina ototera kuti mukatenge ndalama, kupisa mthumba mulibe kadi. Imeneyo ndi imene imatchedwa kuti empty walking, kuyenda chabe. Ziwanda zimenezi ndi zimene zimagwiriziza ku dziko lapansi kuno makampani wochuluka. Pafupifupi pakati pa makampani mwina 10, makampani wopanda zifukwa mwina akhoza kukhalapo 7, akhoza kukhalapo atatu kapena 4, koma 6 wa ni makampani wonena kuti akuchokera kwa anthu amene adadzipereka okha m'manja mwa satana kuti akapindule ulemerero wa dziko lapansi kupyolera mukulemera kwawo. Adagulisa mizimu yawo, adagulisa soul yawo. Amenewa chuma chawo adachipereka kwa satana mwadala, kotero kuti kumeneko adayikako mapangano kumene adawapatsa mzimu waukulu, kalonga amene amatchedwa kuti Yalamulamu. Kalonga ameneyu ndi amene achina cha makampaniwa amayima ngati mulungu wawo, amamsemera kanthu kapena kumulembera kanthu kapena kukhala ndi kabuku kamene kamatchedwa kuti Blue Magic Book, kamene kamakhala m'makomo mwa anthu amene analemera ndi kutsegula makampani, koma achaini akewo adadzipereka okha m'manja mwa satana kuti awayendetsere zinthu zawo, ndipo amalambira satana. Kachinthu kameneka kotchedwa kuti Blue Magic kabukuka kapena chinyanga cha mtundu uliwonse chimene anasema nkuchika kumakomo kwawo, achina cha makampani amenewa amakalambira zimenezo. Pali miyambo imene amachita ya mapemphero olambira yalamulamu, ndipo chiwanda cha moyo chotakatakachi chimawatumikira ku makampaniku motere kuti chumachi chidziwatsalira okha, kotero kuti anthu nonse amene mumakayambano ntchito ku kampani imene mwini wake adadzipereka kukakhala opembeza satana nakapatsidwako mulungu woti adzimlambira wotchedwa Yalamulamu, nonse ogwira ntchito kumeneko mumayenda yalamulamu. Ndikati mukuyenda yalamulamu, ndikuti mukuyenda empty walking. Motani, makosana? Mugwira ntchito 1 to 30, nulandira ndalama yambiri, 400 mwayilandira ili mthumba. Ndalama imeneyi, chifukwa muli pansi pa temberero kapena muli pansi pa matchera, nichonse mawu akuti tembererowa, chifukwa inu ndinu mbuli ku chinthucho, simuziwa kanthu, simungatembereredwe nawo, nachotse mawuwa, koma kuti mukuyenda pa umbuli wakusadziwa kwanu, ndalama ija mumayigwiritsa ntchito lero, mawa, masiku 2, imapezeka kuti ndalama ija yatha wopanda kuloza china chilichonse, koma inali ndalama imene inafunika ikadakutsalirani mwezi ukamatha, simmakhala mkanthu. Kotero kuti makampani amenewa alipo. Zija ndinanena kuti tinabwera ku dziko lapansi osati kudzakangana anthu, kotero kuti sitikufunika pano kuyamba kuatchula makampani amenewa, koma tingofuna kungofotokozera potsata ulemu kwa inu anzanga amene mukugwiranso ntchito, komanso potsata dongosolo lakayankhidwe ka mafunso, kuti mawa tidzafotokozenso zina kulekana nkuti titengeredwe ku khoti. Tamverani makosana, makampani amenewa anthu akamagwiramo ntchito samapindula chilichonse mpaka tsiku lodzasiya ntchitoyo. Taona anthu akugwira ntchito m'makampani ngati amenewa zaka 30, 40, mpaka tsiku la retire, kukafikira pansi pa mtengo kapena mkakichini kunyumba kamakolo awo, kapena kufera m'malendi m'makomo. Muti kwaona chilachitika nchani? Anagwira ntchito, koma ulendo umene adayenda pa ntchito unali ulendo wa yalamulamu, empty working. Makampani amenewa, kapena kuti ena mwa iwo ndi mafactory, ena mwa iwo ndi makampani opanga zinthu zosiyanasiyana, ena ogulitsa zinthu, ena maofesi okhuza zongolemba, koma amakhala nacho aini ache oyang'anira, oyambitsa, amene mfundo zawo adachita kugawiridwa nzeru, mapulani kwa masatanist: "Aise, uyambe bizinesi yakuti, ndipo ukayiyamba tiyambe kupanga zakuti, ndiye tiye tiyende limodzi, tikakafika kumalo kwakuti tikakupasira chinzimu chimenechi." Ambiri mwa anthu amenewa amakonda kusererekera mu Israeli. Mu Israelimu muli malo awiri kapena ngati satatu amene kuli milungu imene imayimiridwa ni anthu amene amagawa mphamvu ngati zija amaziyika m'mafuta zotchedwa anoint oil, mphamvu zija amaziyika m'michere kuti anoint sota, anoint salt, mphamvu zija amati anoint water. Ehe, amapezeka mdziko limene la Israeli. Kawirikawiri atsogoleri amene amafuna kutenga mphamvu za nyanga kukazigwiritsa ntchito m'matchalichi kuti azikaoneka ngati Mulungu akuagwiritsa ntchito ndi cholinga chobera anthu, amakonda kupita mayiko ngati amenewa nkumabwera m'mabotolo a zinthu zomanena kuti zikuchitirani chozizwa. Kumalo ngati kumeneku mutatumu ndi kumenenso kumapezeka kwambiri vanthu amene amalimbikitsa anthu eni makampani kutsegula makampani atakalambira milunguyi nkuagawirako yalamulamuyi ni zawo. Koma chotikhuza ife, chapangitsa kuti ndiyankhe chonchi funsoli, ni nkhawa kwa anzanga ambiri amene akugwira ntchito m'makampani mmenemu. Mwina akudzidabwa okha. Tili ni wena adapita mu Joni, adachita tsoka kulowa mafakitoli amenewa. Chaka chino mwina ncha 10 akugwira factory imodzi, koma ngati ali mchinthu ndikuti ali mbulutufu. Tangoganizani, zaka 20, mzibambo mkulukulu, imvi pyu, kukhala mbulutufu yokha, kodi zathandiza? Ni yalamulamu, empty working. Wena kufika mpaka lero wagwira ntchito pa kampaniyo zaka zambirimbiri, koma ngati ali mchinthu chogwirika nekuti mmitala, adagula mitala. Chifukwa chani? Ali ndi mkazi kumeneko, wina ali naye kuno ku Malawi. Ndalama sizingalongosoke, sikufuna kwawo, koma adagwidwa ndi yalamulamu kumeneko malinga ni ndalama ndi makampani amene akuagwirira ntchito. Makosana, ndizochititsa mantha komanso kuopsa. Zimenezi zilipo. Tichite bwanji, okondedwa? Wanthutu okhala ndi mphamvu za Mzimu Woyera mwakuthandizidwa na Ambuye kupyolera mpemphero angakhale pakatikati pa makampani amenewa, koma nkukangana naye Yalamulamu chifukwa ni wang'ono ni pemphero. Tiphunzire kukhala kwa Ambuye, popeza dziko lini lamatchera. Sitingasankhe kuti kampani yayi, kampaniyo e. Tikungofunika kuvala zilimbe mwa Ambuye nthawi zonse. Pempherani, anena Ambuye, mudzipemphera koma nthawi zonse komanso kosalekeza. Mudziyitana Atate ali kumwamba, ndipo mudzinena kuti kufuna kwanu kuchitike pa ndalama imene ndikulandirayi, monga kumwamba kumene kuli mphamvu, mphamvu zomwezo zibwere pansi pano. Mugonjese Yalamulamu, nifuna ndalamayi ine inipindulire. Koma ndizoona kuti makampani pena ndi makampani a anthu opembeza mafano, kotero kuti anthu azunzika m'makampanimu, anthu sizikuyenda m'makampanimu. Ni chimodzimodzi pena akugwira ntchito kumakomo kwa anthu anyanga, ni wolemera, adalemera ni Satana. Tagwira ntchito zaka zambiri, koma nkhumbira zabwino za mnyumbamo, koma ifeyo ulendowu tikamuona poto ndikuti iwo wawo atopa naye, akagula wawo wabwino, wakaleya atipatsa. Nkhani izi ndizovuta. Anthu ali m'misampha ngati imeneyi yogwira ntchito ku mafactory amene achaini ake adalowa zipembedzo za Satana, ndipo ndambiri ku dziko lapansi. Koma ine sindikulimbikitsa mukufotokoza kwangaku kuti siyani ntchito, koma ndikulimbikitsa kupemphera komanso kudziperekera chakhumi, ndalamazo kuti zikatetezedwe kuzolusa, monga mmene buku la Malaki likufotokozera kunena kuti chopereka cha chakhumicho chidzathandiza Ambuye kubwera kuzateteza kuzolusa. Zolusa zake nda akunena achina Yalamulamu, achina cha makampani amene amakadzipereka okha kwa Satana, nakakhala ndi ziwanda zimene zimakadya ndalama za wanthu, kumabwerera ndalamazo. Akakupatsani, pakamakwana pa 12, wena adatchera pa 6, wena adatchera pa 12, wena adatchera pa 20, pakamafika pa 20 zabwerera, yatha 2 miliyoni munalandira ija. Pofika pa 6 zamubwerera mwini wake, zomwezo adzakulandirisaninso ni mwezi wa mawa. Nkhani yake imakhala imeneyo yachina Yalamulamu. Kunja kuno vanthu amagwiritsa ntchito masenga osiyanasiyana. Ife tsiku lina mtawuni ino tidaona zinthu. Panali ulendo umene timanyamuka kupita kukatenga zinthu ku dziko lina. Okondedwa, ni munthu wapafupi, singachite kutchula dzina, koma ningonena nkhaniyi kuti mumve. Ndimati tikapita dziko limenelo tonse ni salary yofanana, nene kuti ni capital yofanana, tonse tigula, wina ugula ziwiri, wina ugula ziwiri, nkumaona kuti aliyense change chake chatha, pakuti mmene timasintha ndalama tonse taona kuti tasintha ndalama, ndipo aliyense yatha, wagula katundu, aliyense wasunga transport ni ndalama yodyera. Koma timati tikangonyamuka kungotuluka dziko limenelo nkuzaponda dziko la Malawi, mnyamatayo amandionesa ndalama yonse imene anakapereka ku shopu, nkumandiuza kuti, "Ase, iwe tiusauka ukapanda kundilondola ine kwathu kwakapoloma." Nkhani yosausa, unilondole kwathu kwakapoloma kumene ndimatenga zimenezi, kugula njinga ziwiri zino, koma ndalama yokumbwerera, unilondole kwathu. Anthu amakhwima kudziko lapansi lino. Choncho kukhwima kumene kwachayina kwa makampani akukhazika akapolo ana awo anthu ku dziko lapansi. Mulungu awakantha chayina cha makampani amenewa, awazuzule, Mulungu awazuzule. Komanso inu taphunzirani lero, mukalandira ndalama yanu muchosepo cha khumi nikudzipereka kwathunthu kuti Mulungu akutetezeni nanu. Nanga simwanyanya kodi kudzipereka ku uchimo nokha nga mmene mumwera mowa? Mulungu ayima nanu bwanji kuti akutetezeni kwa Yalamulamu mmene muhulira muja, muta mmene mwapanizira azimayi, apanilira azimayi? Ndiye Mulungu yakuthandizani bwa? Akukhaulitsana achina Yalamulamu. Mwanyanya, mubwerere kwa Mulungu. Amene mukugwira ntchito mmakampani oyipa, makampani a Satana, makampani amene achayina achi adadzipereka okha kwa mdierekezi, mubwerere kwa Mulungu. Mukatero, mwezi umenewu mutenge chakhumi mupereke. Ine nikhala mboni yanu. Mukamafika Disemba kubwerera kwanu ku Malawi kuno, kaya muli dziko liti, muzasimba lokoma. Miyezi imeneyi mudzakhala ngati mwagwira chaka zambiri ntchito. Mulungu akubwezerani ndalama zonse zimene yalamula muwadya. Koma muyambe kuphunzira kukhulupirika komanso kupereka chakhumi. Osapereka chakhumi chokha koma osakusunga malamulo a Mulungu ayi, koma usunge malamulo a Mulungu nkumapereka bwino chakhumi. Ndalama imeneyi ikutetezeni kuziwanda zotchedwa yalamulamu, ma empty walking, zimene zimadya ndalama za wanthu, osati kumakampani kokha koma ngakhale m'mabizinesi. Anthu adayamba mabizinesi koma adathera pa njira. Kunja kuno kuli chiwanda chotchedwa yalamulamu, empty walking. Siukalamba kumeneko, mugwira ntchito muli ncha, pakuti ngati mwakala mkanthu mkamunda mudalima kuseliko timatumba tiwiri tokha, koma ma salary, akazi pa ntchito, abambo pa ntchito, nonse palibe chimene chikuchitika, bwatabwata, ulephereka zinthuko. Ukalamba yalamula. Bwererani kwa Mulungu ateteze chuma chanu kuti nanunso mulemere mu dzina la Yesu Khristu. Ndithu, mukakhulupirika kwa Mulungu ndikupereka chakhumi, Mulungu amateteza zolusa pa chuma chanu. Zolusa zake nda ine niudziwa yalamulamu, empty walking, amene amakupangitsani kuti muziyamba geni lero ndi 50,000, ikwera nkasizonimo. Kasizoniko kakamapita kokatha, ndalama ijaso yatha, mudzafunanso capital. Yalamulamu ndi amene amayitanitsa ndalama ku anthu, amene amapangisa kuti daily mudzikangongola, mudzifuna capital. Amakhala yalamulamu chifukwa amayendetsa anthu empty walking. Yalamulamu ni woopsa, osakhala ku makampani kokha komanso ngakhale m'manyumbamu. Muli ni wana amene adaphunzira sukulu, lero wangokhala m'mipando ngati wagwira chinthu chapamwamba ni remote, ndi chimene akuseweresa panopa. Makalata asunga chifukwa cha anaphunzira koma alibe kanthu, empty walking. Makolo mudayesesa kugulisa mbuzi ni chiyembekezo chonse, minda idapita, mapolota adapita, mwana uja adaphunziradi chuma chanu chitatha, koma lero ali ncha. Mwayenda ulendo wa yalamulamu, empty walking. Musoma pemphero komanso deliverance. Mbuye akuthandizeni mpaka tsiku limenelo. Amen.